UFO. Pewnie zepsuł im się talerz lub nie chcieli lecieć dalej i wylazły dwie pokraki, każdy inny, taki siaki. Niebo dziś w żałobie zanosi się płaczem, niegościnny świat w roku pogrążył się. Skąd wiadomo, czy jeszcze będzie inaczej? Czy nas do ogrodu. Drugi chce wodę mieć sobie sucha, a trzeci chce mucha wyleciała mu do ucha. Bordo wędrowała drogą. Z przodu miała wielką głowę, z tyłu miała ogon. Przystanęła nad kałużą, pochyliła głowę. Jedno oko miała żółte, drugie fioletowe. Oddaj kość kolego. Oddać kostkę? Nie, mój miły. Mój miły, ja ją pierwszy zobaczyłem. Kłótnia toczy się zajadła. Nagle piesko kość upadła, ale wówczas patrzcie dzieci, podwał kostkę piesek trzeci. Żaby i raki raz wpadły na pomysł taki, aby opuścić stał się śpiew drzewem i zacząć zarabiać śpiewem. Ale cóż, kiedy ryby śpiewały tylko na niby, żaby na aby, aby, a rak byle jak. Tak wydążało się w krzele, słuchajcie mnie przyjaciele, mam sposób zupełnie prosty, zacznijmy budować mosty. A to czemu? Bo się boi chyba. Z krokodyla nie żartuje żaden rak. Bo się boi? A nie boi się, a jak? Z krokodyla nie żartuje, że go zjesz. No a czemu? To już także i ty wiesz, bo krokodyl, nawet jeśli nie jest zły, to w uśmiechu pokazuje wielkie kły. Miło szybę, ile robię. Pochwiewa i skorowa, zrwała, a to krowa. Prześwinia prosto z młodek, pokazości się miota. Czuję w sobie wielki zapał.
będę ci motylki łapał i na grzbiecie, jak w karecie, będę woził cię po świecie. A gdy jazda znów się znuży, wrócisz znowu do kałuży. Na lądzie, gdy rozglądasz się lądując, chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz.